Kikubor nakaslem jong unongsan hima. UMLA Barim, Gamelim Constituency, Uba Pensyai MCM, Ula Penkrek, Banwan Paibyang, Syaka Constituency Barim, Nakabenta, Banyakon, Yaka Election MLA, Kabansalong, Lashim Snem. Kumban Syupen Kinmau, Uba Pensyai, Hadin Ba Ula Syarem, Uba RV Lengdo, Nakaseng Kongres, Hausnem Arajar Pra, Kumta, Haka Election MLA, Hawar Jakatlai, Badha uar Jakat Pra, Ulalek Banyakun no Namoplang Constituency, Henry Menta, Ulas Ngutu, Mulun Paibyang, Namelim Constituency, Nakabenta ke Election MLA, Hausnem Arajar Pulai, Banyakun Persya, Ya UMLA Bamenta, Ubadai Umentri, Haka Surkar Jela, Uba Hamlet Doling. Kajing lait uba pensyai Syamoplang, Kelong, Baun Ailat, Ialah kajong kakun kentay, kakong Telinyar Tangkiw, Bakan yakun na Melim Constituency, Henry Namar kakun Kamshimala Banjob, Menta, unwan banyakun hino, Nakane ka Constituency, Kabaw Uladab Job, Hakini Kisnem Kibalalay. Nakajingwan Paibyang uba pensyai, Syamilim, kajing yakun kanlong hapdeng, Kinikilayngot, kata UMLA Bamenta, Uba Hamlet Doling, UMDC Bamenta, Uba RV Lengdo, Bat uba pensyai MCM, uba day, UMLA Barim, jong kane ka constituency. Kikubar kiat hu, ba uba pensyai, menta ulas dang bandrong yang, ban pancing kersan na kipajba, bat kumjuru ulayo ban late kum uchip gas, haka sengi ban penhaperda, ya kawai kajila kai football, haka wai kijaka kabahap hamilim constituency, men haka santarik menta ubnay rempang arajar arpuar.